Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí musolman bái bála asó. Yar baade Arkanor zominor maze asé de Rohingya maa boin baf bái ókkolore Mog bagi ókkole bola zori tarare estemal gorer, bola zori ham gorá der, hondilla gorí zai zulum gorer de. Yiánor mutalek añára Runesen Insafe íbar nizor Facebook ottu leikké de ekkán hóbor, ziyán mui icára diyum yián. Runesen Insafe íbar nizor Facebook or maze leikké de, tarik óiye de 22 tarik January 2025. Aijjar tarik. Utti leikké de, Mog bagi e partiye Mongdu hárir maze asé de Rohingya ókkolore bola zori ham gorá der, bola zori estemal gorer. En hoiyóre headline maze leikké. Yián icóttu leikké de, goto hafta anik age eriye Mog bagi e parti hoó de ítara Rengunottu Bangladecor Teknafor jeçi maze loi zedde nila hodún malor fanir zaház tinnán buli. Óito fare military ókkolor fanir zaház malla malor. Tinnán malor fanir zaház Mog bagi ókkole de asé dóri félaiye. Yián hoiyóre leikké. Tinnán dóijje de ottu diyán bóle eri di félaiye. Arekkánore bóle ítara kobza maze rakí di. Ekkánore dóri rakí di félaiye, diyán eri di félaiye Mog bagi ókkole, buzón né? Ar ziyán malor zaház de asé ítara dóri rakí di félaiye, yiánore ítara naf dóijja, ó naf dóijjar maze rakí dibo. Te naf dóijjattu in de asé, ar motto KNPN er de asé, KNPN er maze loi zaiyóre honó uggwá fulor dháke, te ítara loi zaiyóre mal in tulibálla bóli ítara manúic zon tuwar. Zaház ziyán dóri tarare kobza maze raikké KNPN maze loi zai, honó uggwá fulor jeçi maze óibo deri. Te mal in tulibálla ítara de asé, bonduk ókkol gorer de eçe. Te ítara manúic tuwar de eçe de asé, Rohingya faiye. Rohingyare de asé, 100 óite 300 foijjonto Rohingyare de asé ítara dóri loi zaiyóre mal in tulat di. Sai iya buijjó né? 100 óite 300 foijjonto, tóile 400 foijjonto Rohingyare mal in tulibálla ítara dóri niye de. Buijjó né? Mog bagi ókkole sai iya. Tóile ar motto leikké de 2025 Januarir 22 tarikor din bola zori ítara zobordosti gorí ere de asé ítara Rohingya ókkolore dóri niye de ham goráibolla. Rohingya bekkúne 216 zon asé en hoór. Bekkúne 216 zon asé en hoór. Buijjó né? Ar motto yián icóttu leikké de decítta ókkolor mane sóiyi hóboror zoriya. Decítta ókkolor sóiyi hóboror zoriya zana zadde Rohingya ókkol rasta gáñçe de asé ítara Mog bagi ókkole rasta gáñth bañdíbolla hoiyóre de asé ítara Rohingya ókkolore dóri loi zai ham gorá der. Buijjó né? Iín decítta ókkole hoó de. Decítta ókkole hoó de, decítta ókkole hoó mozin zana zadde Mog bagi ókkole de asé dóri loi zai rasta gáñth bañdá der. Yar baade Mog bagir gáñthi ókkol bañdá der. Mog bagir de asé ham ókkol gorá der. Endilla aró dhoilla bodhoilla de asé fottí din Rohingya ókkolore de asé Mog bagi ókkole estemal gorer de buli zana giyé, en hoiyóre leikké de. Tóile total hotá óilde mor báiyain, héçe decór bútore asé de Rohingya hínore de asé, gánir bolod gorur dóilla ei Mog bagi ókkole, taráttu mone zettúnot hoó, héttunot loi zaiyóre Rohingyare honó thiañ sára, honó bát faní sára, zobordosti taráttu mone ziyán hoó yían gorá de, mone zendilla hoó endilla gore. Ziyán duniyar muúntu uçí nuaiyér kella, héçe net bon gorí félaiye, direct call maille de asé gorai no fare. Buzón né? Etolla añára sóiyi hóbor no fair. Toi zará Rohingyar mosola iín loi duñra duri gore, ítara de asé, oi honó torika loiyóre de asé hóbor ókkolottu fawa. Hátta añáráre foijjonto, añára media salai hísabe de asé, direct call gorí endilla bout hóbor ókkol, sóiyi hóbor ókkol zana de asé. Te kissú hóbor añára eçe hoi, ar kissú hóbor de asé nizor safety lla de, nizor koumor safety lla buli hoi no fari de, endilla hóbor asé bái, buzón né? Tóile yián bilkul sóiyi hóbor, zin decítta ókkole direct bútottu de asé zanaiye hóbor, yián bilkul sóiyi hóbor. Yián ki hoódde? Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore de asé mon mani estemal gorer. Buzón né mor bái, yián bana sirif eddún no, ar kissú hoi no fare de hotá hoilam de uá. Yián ó kini gori fúno icára bicara. Iín de bana ham gorí fare de ítarare loi zaiyóre bola zori ham gorai dedde. Yar baade yó Mog bagiye de asé nizor maa boinaindor uore hamla gorer. Bout báintu zana táibo. Ei hóbor iín eri hoi no fari, hot fare, hoi no fari hóbor hoi de, hoi no fari de hóbor hoi de, iín hoi de. Take añí hoi de kella Rohingyattu kena ehsas aman. Bana sirif lori sori fare de ítarare bola zori ham gorai dedde no, mor báiyain, ó Rohingya ókkol. Han kúli fúnilo mor báiyain, añáráre maincé hoó de, goronor bútottu. Buijjó né? Yián tokke Mog bagi ókkole Rohingyar maiyafuaindor uore dát diye de, tuáñra to maiyafuain diya foribo, engori diya bad de, de, de. Tó Rohingya ókkol buzó goi, buijjó né? Mog bagi ókkolore bana ham goríbolla morotfuain no, raitor ham goríbolla yó Ítara zorurot fura goríbolla, háic fura goríbolla, Rohingyar maiyafuaindóre uddá diya foré dé. Ó Rohingya ókkol. Ó Allah, ki hoitam? Eén ken? Wallahil azim, matá debalot mari nizor foran di félai mone hoó. Rohingyar maiyafuaindóre estemal gorédde, ítara zorurot fura gorédde. Ó Rohingya ókkol, yíattú aró gairotor hotá ar asé né? Zará Mog bagire support gorór, zodi musolman óiye dé óile bazi ókkol, iín duniyar maze emani zane no toón behétor. Ó Rohingya maa boin ar baf báiyain ókkol, zaráttu din Islamor hún asé, din Islamor than asé, Arkanor zominor nizor wotonor azadilla kiyal gorór, Allah, Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre bazi ókkol kucíc goró. Duniyar maze no toón behétor, no toón behétor hoiddé. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore, Allah, Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre goijjé dé, héndilla report ókkol duniyar hañsé foóñiccé goi. Tóile Kúla Damagar torfóttu zibá Bormalla buli hás gorí tonzim banaiyé, komicon banaiyé, IIMM hoó de íba. IIMM hoó de íbar torfóttu elan goríyore hoiyé dé, ki hoiyé dé? Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore de asé war crime goijjé, zulum goijjé, iín añárar hañsé report ókkol foóñiccé, añára iínore tahkik goijjúm. Iínore sóbut ókkol loiyóre añára dola goijjúm, sóbut ókkol añára endilla bábe loiyúm. Añára ní piña loiyóre añárattu zendilla gorí loibó, añára endilla gorí loiyúm. Yar baade yó Rohingya ókkol zeçé zeçé asé, ítarattú añára fusár asár goijjúm. Ar de asé social media zoriya añára hóbor ókkol zoma goijjúm. Mani sóbut ókkol zoma goijjúm. En hoiyóre IIMM or torfóttu elan gorí hoiyé dé onora fúinno. Tóile mor báiyain, Mog bagi ókkolor uore de asé duniyar torfóttu pecar ókkol foijjé. Toi duniyar torfóttu pecar dibar fúañti fúañti fura Rohingyare hoiyúm de, ó Rohingya koum ókkol, mouka ibá loi, mouka ibá loiyóre onora Mog bagir ziín sóbut ókkol onoráttu asé, practical photo ók, picture ók, video clip ók, audio clip ók, ar Rohingya ókkol ziínore zulum goijjé ítarar muzobani, iín bekkún sóbut ókkol loiyóre onora duniyar muúntu tuli dóro. Zará lekáleki goró mor báiyain, ar zará murubbi ókkol, mani hók adde halali sañte Rohingya koumor ham goré duniyare de asé, Rohingyar dukko cúkkor, Rohingyar zulum gorédde Mog bagi ókkole ar military hókumote, British ókkole iínor hóbora hóbori duniyar muúntu tuli dóre. Ítarar maiddome onora duniyare zano. Nize yó zeddúr lekí zano, onora Burmese, English, ze zenan zano, Arobi, Urdu, ehón oinno oinno zubanore yó torjoma goríyore ze honó zuban olai buzí fare, étalla hoóidde. Onora Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore dusára motto genocide gorédde inor document sóbut loi onora duniyar muúntu tuli dóro báiyain ókkol. Wokto ibá loiyóre Mog bagire añára Rohingya koume de asé, tará goijjé de hosúri, hé, zalem ókkole goijjé de zulumor bodola duniyar torfóttu ítarar uore pecar ókkol fore fán. Onora meherbani gorí zendilla Min Aung Hlaing or uore de asé genocide or moór foijjé, endilla Mog bagir uore yó genocide or moór félaibolla buli añárattu iín mouka, étalla hoóidde Mog bagire Rohingyare zulum goríyore hári zaite nodiyó báiyain ókkol. Kiyólla hoóidde Rohingyar ducmon, asól ducmon óiye de íba ei Mog ókkol. Hétolla hoóidde añára Mog ókkol uúnor hélaf noó. Arkanor zominor maze Rohingya loi ziín mili zuli beci deri óite loite Beiyín ókkolor zomana loite accíl, Mog íinor hélaf añára noó. Íin loi aijja foijjonto añára mili táibolla buli toiyar. Añára ítarar loi honó ducmoni nái, ítarar loi añárar loi honó giya nái. Mani fitna fasad nái. Iín bekkún baáror Mog ókkol aiyóre de asé, ítara Mog hísabe, Buddhist dórmo hísabe, decór bútore goli mottor ítara de asé, e decór nationality hásil gorí faijjé. Nationality hásil gorí bar fúañti fúañti ítara hókumot Buddhist hísabe, ítara hókumotor hamot maze goli óre zen sóbut dehá foredde óile Doctor Emongya. Doctor Emongya óiye de Bandorbonor foidaici, ítarar bafdada Bandorbonor foidaici. Íte, ezzonore onora andaz goille, onorattu andaz óibo, Bormar maze Min Aung Hlaing or hókumotor fúañti aró bout Mog ókkol héçe Borma boniyóre de asé, hátta Min Aung Hlaing or bout Arkanor Mog óito fare, Anikka Mog, Iín góliyóre decór bútore Ruáingaré zulúm gorédde ítararé añára honó dinó maf nodiyúm. Ibá ítara goijjé dé zulúmor notija foijjonto foóñsaibólla Ruáingattú mouka. Étolla hoóidde bázi ókkol, Mog bagi ókkolé ziín zulúm goijjé, document sóbut asé añáte, onora duniyar moiddé tulí dóro, taki añára insáf fai fán, étolla hoóidde. Allah subhanahu wa taala fura Ruáingga koumoré hefazot gorók, mili zuliyóre Ruáingga koumoré e koumi ham yiánoré, koumi mosola yiánoré hál goríbolla, ar ducmon ókkolor goijjé dé ducmoni, goijjé dé iínor bodola loibolla fura Ruáingga koumoré Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ki okkonor mutallek yián to fúnor. Ani lorai ibar Allah Allah asé, manúic ókkol dai zar goi. Allah hefazot gorók Ruáingga ókkoloré. Yar baade arekká hotá hoóiriya, NUG hawai hókumotor zibá de asé, duwal asíla asé, íbaye ekkán hotá nosiyot goijjé hoódde, hátiyar dóijje dé tonzim ókkoloré. Tuáñra lorair kaida kanun zendilla asé, héndilla goró, zodi kanun híyanoré cúf goródde óile, tuáñra ziyán goríbolla sór, híyanoré zoróttu mitai félai fán endilla óibo, héndilla nogoijjó. Hotá yían dói tattú hoibár foros kella, NUG hawai hókumotor zettót maze duwal asíla sodor, íbattú hotá yían hámaká hoó foribó. Lekin hoór eçé hodún torika asé. Íba hotá hoóddin maner hozone, sual uçí diye. Onorattú uçíbo sual yían. Duwal asílaye ziín nosiyot gorér hoór, iín manedde hátiyar dóijje dé tonzimor bútore honnúa asé? Há, oinno oinno elakar hátiyar dóijje dé tonzim ókkole manilé marit fare. Arkanor Moge, Mogor fathi manibó né? Yar age mainné né? Ehón maner né? Búmika manibó né? Hailla Runesen Luwangor, mani Facebookor page or maze añárar Runesen Luwang ki likké onorare añí torjoma gorí dilam. Ruáingga ókkolore zulúm goitté goitté Mog bagi ókkole endilla zulúm gorédde, mani ítarar hár zorurotor maze zetó dhoilla ham asé, buijjó né, nizor háic uddá loi, eddur óile buzótto. Mog bagi ókkolor zetó dhoilla ham asé, insane duniyar maze solibálla buliyóre zetó dhoilla torika ókkol asé, iín bekkún Ruáingga diyóre gorár maana. Edda hottú. Oddur uddá, nizor háic uddá Ruáinggar maiyafuain ítara fura goré. Hotá buijjó né, hóbor faiyó dé né? Tóile duwal asílar hotá maner né? Hotá buijjó né, sual eri yián. Ar zará hóbor iín hoór, onora tahkik gorí soón né? Añáttu oinno elakar hotá hoó noforer, añárar Ruáinggar zominor hotá hoó foredde, zomin Arkanor hotá hoó foredde. Hás gorí Ruáingga koum musolman de tolla. Buijjó né? Ruáingga koumoré e Mog iín, ba ziín Mog, Ruáinggar baddada ziín na ducmon, híine Ruáinggare rahám gorér né? Duwal asílar hotá ítara maner né? Sual eri yián. Te yiánor mutallek tuáñra hondin tuáñrar midiyattu hoiyé dé asé, sai hoó sai. Moge endilla gorí zulúm gorédde. Runesen Luwange hobbar likké íbaye interview maze dé hoiyé dé asé, añí fúinni. Hoilé hoi faribá? Añí oinno mikká no zai. Nesen Luwange ziín ibar mani Facebook ot likké, Twitter ot likké, íbaye nize baze interview der, Mog bagi ókkole Ruáinggare zulúm gorédde yián. Añí nize fori hóbor maze onorare buzái di dé asé. Íbaye mubacir aiyóre interview diyé dé Ruáinggare zulúm gorédde Mog bagi yián fúinno onora. Nesen Luwangor fisé házar házar Mog ókkol, Nesen Luwangor hélaf ókkol Facebook ot maze lekáleki gorédde onora deikkó dé óibo. Añí íbare yiánor mutallek hóraf hoi no faijjum. Buijjó né? Uánolla añáttu gom no ladde, hókor jomaat íba sobur no gorédde yiánolla gom no ladde bos. Ar noóile íba zedún ham goré añí dekí dé wallahil azim. Ruáinggalla beci bák betor de endilla ham ókkol gorér. Hókor hók hoi zar. Mog bagi zulúm goré, ói, Mog bagi zulúm goré hoi zar. Ar hon uggwá lidar hoiyé? Ar hon lidar